wega di dominó, na unda na inicio nan a dediké na mi nomber como pensionado hungando dominó varios aña, tres campeonato mundial, añasnan campeonato di Aruba, nan dediké na mi nomber y na unda mi por a habié. Mi ta contento cu e hopi coleganan ta presente pa asina ei a duna un inicio perfectamente awe, hopi hende y mi ta orguyoso di esey. Mi ta spera pa tur e otro evenementonan tur hende tambe lo ta presente pa asina nos por tin exito den e celebracion di Cuerpo Policial. Awor Papito, cuanto minuut cada team ta haya na momento cu nan bay competi contra otro? Awor aki e ta 25 minuut cu bo ta competi contra otro, anto e ganadonan asina ei cu bo no ta bay keda te laat anochi pa asina ei mañan tur hende por sigui labora pa nan sigui pa e pais por ta safe sin ningun problema. Awor cual teamnan ta bezig ta competi na e momentonan aki contra otro? Awor aki mi no por bisa sigur, pero segun mi ta Playa cu Districto 5 y tambe Opleidingsschool cu Noord segun ami. Anto despues e otronan cu ta wardando awor aki ta bay pa e final, semifinal y final pa e dominó ta ken ta coy campeon. Esaki cuando aña ta organisa eventonan asina bunita durante e temporada di Korpsvieringsweek? Pa mi por bisa cu añasnan largo e coki a sosode, na unda el a cay un tiki, pero mane awor aki tin un directiva nobo cu unda David Leer ta esun cu ta encarga awor aki cu e voorzitter, na unda hunto cu su team hendenan yong, nan ta hopi bon awor aki prepara y na unda el a crece enormemente.